أنفسنا علمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد قال: apabila anda menumpukan, gitu kan? Apabila anda menumpukan perhatian anda, yakni hati anda kepada berbuat ibadat, berbuat ibadat akan dapat mencegah anda daripada tadbir nafsu anda sendiri. Sesungguhnya pada setiap waktu seorang hamba itu ditentukan berbuat ibadat. Oleh sebab itu, orang mukmin begitu berhati-hati mengerjakan ibadat sehingga dia lupa mentadbirkan nafsunya dan segera dia melarikan diri daripada apa yang digemarinya. Ini kerana dia tahu bahawa dia disuruh berbuat ibadat sehingga mati sebagai bekalan akhirat nanti. Berkata Syekh Abu Hasan rahimahullahu ta'ala, wahai orang yang berbuat ibadat ke arah jalan yang terlepas daripada azab, semoga beroleh kurniaan Tuhan Rabbul Arbab, sedikitkanlah melihat apa yang berkaitan dengan hal keadaan anda. Jika anda ingin terbuka mata hati, yakni pandangan batin anda, untuk melihat asrar malakut, yakni rahsia-rahsia halus yang dalam lagi gaib milik Tuhanmu. Kesembilan, sebab anda berjaya meninggalkan tadbir itu adalah kerana anda mengetahui bahawa anda adalah hamba yang dijaga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Lazimlah seorang hamba itu tidak perlu bersusah payah menjaga dirinya, kerana sudah ada orang yang menjaga dirinya serta mempunyai sifat ketuhanannya yang maha pemurah. Ini kerana roh maqamul ubudiyah. Ini kerana roh maqamul ubudiyah itu yakin dan percaya dengan Allah Subhanahu wa ta'ala dan menyerahkan dirinya kepadanya. Jika ada dua orang yang menjaganya, pasti salah seorang daripadanya menyalahkan seorang lagi yang tadbir bersama-sama Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh sebab itu, seseorang hamba itu disuruh berbuat ibadat, yakni khidmat semata-mata kepada Tuhannya yang memberinya rezeki yang berupa kurniaannya. Sebagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam surah Taha ayat 132. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'mur ahlaka bis-shalah wastabir 'alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquk. Artinya, dan suruhlah keluargamu mendirikan salat dan bersabarlah dalam mengerjakannya. Kami tidak meminta rezeki kepadamu, kamilah yang memberi rezeki kepadamu. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala tersebut menjelaskan bahawa anda mengerjakan ibadat, yakni khidmat untuk kami, dan kami memberi anda rezeki. Ke-10,
Sebab anda dapat meninggalkan tadbir itu adalah kerana anda tidak tahu akan penghujung pekerjaan yang anda tadbirkan itu. Yang ada kalanya anda sangka menjadi selamat, tetapi malangnya anda ditimpa kebinasaan. Ada kalanya pula anda mentadbirkan sesuatu pekerjaan yang anda sangka memperoleh kesenangan dan keuntungan kepada anda, tetapi malangnya anda menjadi susah dan rugi. Ada kalanya anda mendapat kecelakaan dan kemusnahan daripada sesuatu yang anda sangka bagus. Ada kalanya pula anda mendapat keuntungan dan terselamat daripada sesuatu yang anda sangka jahat. Dan ada kalanya anda mendapat manfaat dan faedah daripada tangan musuh anda. Dan sebaliknya anda mendapat kecelakaan dan bala daripada tangan kekasih anda. Jika begitu keadaannya yang berlaku, bagaimana boleh memiliki akal yang sempurna mentadbir bersama-sama dengan Allah Subhanahu wa taala? Akibat tidak mengetahui sesuatu yang penghujungnya menjadi bagus. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa 'asa an takrahu syai'a wa huwa khairul lakum. Wa 'asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum. Artinya, dan boleh jadi kamu membenci sesuatu padahal ia amat baik bagimu, dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu padahal ia amat buruk, yakni melarat bagimu. Surah Baqarah ayat 216. Sudah berapa kali wahai hamba anda inginkan pekerjaan anda menjadi bagus tetapi tertolak akhirnya, dan anda mendapat kecelakaan dan kebinasaan. Jika yang sedemikian itu akhirnya dibukakan pada anda akan mengetahui betapa bagusnya tadbir Allah Subhanahu wa taala yang anda tidak tahu tentang dia. Ini kerana kejahatan seseorang hamba itu disebabkan dia gemar akan sesuatu pekerjaan yang dia sendiri tidak faham. Dan sejahat-jahat hamba itu adalah orang yang enggan menyerahkan dirinya kepada Tuhannya itu. Diceritakan bahawa ada seorang hamba Allah, ketika ditimpa sesuatu bala dan kesusahan, ia akan berkata, bagus. Pada suatu malam, ayamnya dimakan harimau. Lalu orang memberitahu perkara itu kepadanya, katanya bagus. Pada malam itu juga anjingnya mati dipukul orang. Lalu diberitahu orang hal tersebut kepadanya, katanya bagus. Kemudian terdengar jeritan keldainya, lalu mati pada malam itu juga. Maka diberitahu orang tentang hal tersebut kepadanya, katanya bagus. Akibat peristiwa tersebut menyebabkan ahli keluarganya berasa sangat susah hati dengan jawapannya itu. Pada malam itu juga datang orang yang membunuh di tempat kesemuanya terbunuh. Pada malam itu juga datang orang yang membunuh di tempat itu. Kesemuanya terbunuh. Yang mana pada sangkaan mereka suara ayam atau suara anjing atau himar. Oleh itu terselamatlah lelaki itu dan ahli keluarganya karena tidak terdengar apa-apa suara pun akibat peristiwa itu. Terselamatlah mereka. Maha suci Tuhan yang mentadbirkan sekalian alam ini lagi bijaksana. Okey. Kita sambung lagi. Masih kita di tajuk ataupun topik apa ya? Topik meninggalkan tadbir. Kan? Topik bagaimana kita dapat meninggalkan tadbir, dan tadbir itu kita tafsirkan dengan perasaan. Itu terakhir kan, kita tafsirkan dengan perasaan kita punya daya dan upaya yang sempurna ya. Perasaan dengan makna perasaan yang kita jelas sudah ya. Perasaan kita mempunyai daya dan upaya yang sempurna. Nah, itu perasaan kita. Padahal kita tidak mempunyai daya dan upaya apapun, melainkan dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Nah, izin Allah Subhanahu wa taala kepada kita itu sebagai gambaran
yang kita sebenarnya tidak mempunyai apa-apapun termasuk daya dan upaya, gitu kan? Nah, jadi yang timbul pada kita lazimnya adalah perasaan itu. Kita perasaan kita pandai, kita perasaan kita apa ya? Kita perasaan kita kuat, kita perasaan macam-macam perasaan kita ada. Sampai-sampai perasaan kita itu nantinya menafikan Allah Subhanahu wa taala yang maha sempurna. Sampai-sampai perasaan kita itu nantinya menolak, ya kan? Kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Sampai-sampai perasaan kita itu nantinya memburukkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini yang sedang kita kaji. Ini yang sedang kita teliti, ya. Supaya kita tidak terlibat dengan perasaan-perasaan yang kemudiannya merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala di dunia sampai akhirat. Nah itu. Nah kemudian Maulana Mursyid kita mendatangkan 10 poin bagi sebagai maklumat kepada kita, ya, sebagai maklumat kepada kita yang mudah-mudahan boleh membantu kita untuk membebaskan diri kita daripada perasaan tersebut. Nah, satu sisi membebaskan diri kita daripada perasaan itu sangat penting. Kita bincang sudah, ya kan? Satu sisi lain, perasaan itu sendiri merupakan sesuatu yang payah, yang sukar untuk dibuang daripada diri kita, ya kan? Jadi kita pandang berdasarkan dua sisi itu yang menjadi hujah kepada kita kenapa musannif kita mendatangkan sampai 10 poin, ya kan? Mungkin 1 poin saja memadai saja bagi orang yang boleh berfikir, itu kan? Tetapi musannif mendatangkan 10 poin. 10 poin dia datangkan. Kita baru 9 saja. 9 pun belum habis. 10 poin. Nah 10 poin ini banyak, ya. Bagi membincangkan tentang apa? Tentang membuang, istilah kita mudah, ya. Membuang sifat. Nah boleh pakai perasaan saja, ya. Tidak perlu terjemahan yang panjang-panjang lagi. Membuang sifat perasaan diri kita. Jadi sisi pandang, ya, ini kajian kita, atas nama kajian kita. Nah sisi pandang kita, kenapa sampai 10 poin? Nah satu, menunjukkan betapa penting, ya, betapa penting cakap macam mana? Betapa penting kepada kita membuang sifat perasaan diri itu. Nah, itu satu, kan? Dan yang kedua, menunjukkan kepada kita bahawa bahayanya sifat perasaan diri itu, kan? Nah, kita ringkaskan begitu, ya. Betapa bahayanya sifat perasaan diri. Nah, ya. Yang boleh merosakkan dan memutuskan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ya. Jadi bila kita buat kajian kitab ini, antara perkara-perkara yang perlu kita lihat, kenapa musannif berpandangan begini, kenapa musannif berpandangan begitu, ya, kenapa musannif mendatangkan poin ini, kenapa musannif mendatangkan hujah ini. Nah itu cara kajian kita.
Okey. Jadi sekurang-kurangnya kita dapat memahami kepentingan untuk kita membuang. Ada kitab ya, ada ulama menggunakan istilah membersihkan. Sama saja kan? Membuang, membersihkan sama saja. Ya, membuang, membersihkan daripada hati kita, daripada rasa dan perasaan kita, perasan diri itu. Nah, itu. Kita guna istilah perasan diri ya, yang pada asalnya kita menggunakan istilah tadbir ataupun merasakan berdaya, berupaya, itu istilah-istilah kita. Terakhir kita menggunakan perasaan diri. Okey. Jadi berdasarkan kepada fakta kajian kita itu, nah mudah-mudahan kita dapat memahami apa yang dibentangkan oleh musannif kepada kita, dan mudah-mudahan kita tidak jemu. Kita tidak jemu mendengar, meneliti, mengkaji sampai ke poin yang ke-10. Nah, itu. Jika tidak kita jemu saja. Kenapa itu sama saja. Okey. Jadi kita lanjutkan perbincangan kita pada poin yang ke-8. Poin yang ke-8 selepas kita membaca ayat Al-Quran surah Al-Hijr ayat 99. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Dan sembahlah, yakni berbuat ibadahlah kepada Tuhanmu sampai datang kepadamu yakin. Dan kita membincangkan sudah dari sudut tafsir, ya. Manusia paling yakin dengan kematian. Kenapa yakin? Nah, hari-hari dia tengok. Hari-hari dia nampak, kan? Nah, tanya siapa pun tahu dia mati. Tidak pernah ada orang yang mengatakan manusia tidak akan mati. Tidak ada. Betul kan? Nah, kau tanya saja siapapun, agama apapun dia, termasuk etis sekalipun, nah, mereka menerima kematian. Orang yang, nah, kalau kita orang Islam itu mungkin ramai, tapi kalau di Barat ada seorang tokoh namanya Elizabeth Kubler. Ya, dia seorang yang mengkaji tentang kematian. Nah, dia pun menyatakan tidak ada orang yang tidak menerima kematian. Nah, agama apapun tidak menerima kematian. Nah, berarti semua orang menerima kematian. Dan kemudian beliau membincangkan beliau membincangkan tentang cara menerima kematian. Nah, itulah timbulnya psikologi kematian di dalam Barat. Dalam psikologi Barat. Nah, kita biasa saja itu. Okey. Jadi, apa yang Walid mau mengatakan di sana adalah firman Allah SWT surah Al-Hijr ayat 99 ini ternyata menjadi pegangan semua orang. Tidak kira siapapun, tidak kira apa agamanya pun. Ya? Nah, mereka meyakini kematian. Jadi apa? Allah SWT memerintahkan kita supaya berbuat ibadat sampai mati. Nah, itu maksudnya. Ya? Berdasarkan teks yang kita bincang. Nah, adapun terkait dengan pengajian kita, ini boleh menjadi motivasi untuk kita meninggalkan perasaan diri itu. Ya? Boleh menjadi motivasi untuk kita meninggalkan perasaan diri itu. Kenapa? Kerana pada hakikatnya jika ada pilihan antara mati dengan hidup, orang semua pilih hidup kan? Tidak ada siapa yang mau pilih mati, Pak Jul. Betul kan, Jul? Nah, kecuali kaki-kaki syabu itu saja. Nah, itu pun dia bukan mau pilih mati, dia mau pilih syok. Dia keliru di antara mati dengan syok. Betul kan? Nah, dia fikir hisap sabu ni syok. Dia tidak tahu itu membawa kematian. Faham tak? Nah, jika dia berakal dari awal bahawa syabu ini membunuh, nah dia pun tidak mau hisap syabu. Ketom ini membunuh, dia pun tidak mau minum ketom. Dengan cekoroi ke apa koroi ke. Dia pun tidak mau. Faham tak? Jelas Mizi? Nah, kalau menikah pun membunuh, dia tidak mau menikah. Faham tak? Tapi menikah itu tidak bunuh kan? Karena itu dia mau menikah, betul? Nah, itu saja. Nah, jadi
jelas menunjukkan kepada kita apa? Jelas menunjukkan kepada kita apa ya? Kita boleh membuang. Nah istilah kita di atas itu, boleh membuang sifat perasaan diri itu, ya, dengan memahami, menyedari bahwa kita disuruh oleh Allah SWT, diperintah oleh Allah SWT berbuat ibadat sampai mati. Faham tak? Nah, adapun di posisi kematian, nah itu tidak ada pilihan, kau tetap perlu mati. Betul kan? Nah, jika kita yang mentadbir diri kita, jika kita yang menguruskan diri kita, jika kita yang mempunyai daya dan upaya, kita boleh pilih hidup kan? Tidak mau mati kan Jul? Nah, tetapi tetap di sana kau perlu mati, betul? Nah, jadi motivasi ini menurut Musannif Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala, imam besar ini, mursyid kita ini, boleh membantu kita, boleh menjadi motivasi kepada kita untuk membuang sifat perasaan diri itu. Paham tak? Nah, poinnya di mana? Poinnya mati. Nah, itu saja. Ya kan? Motivasinya apa? Motivasinya mati. Jadi, kau akan sampai kepada kematian. Tidak ada pilihan. Siapapun akan sampai kepada kematian. Tidak ada pilihan. Nah, ketika itu, motivasi mati yang tidak ada pilihan itu menjadi apa? Menjadi motivasi kepada kita untuk membuang sifat perasaan diri yang kita sebutkan. Jelas ya? Okey. Nah, kemudian kata musannif, apabila kamu menumpukan perhatian kamu ai hati. Perhatian kamu ai hati katanya di situ. Hakikatnya kalau kita bincang dalam konteks psikologi moden, nah dia perlu gabung akal dengan hati, betul kan? Nah, itu baru jadi perhatian. Yang dimaksudkan dengan perhatian secara kerohanian adalah tumpuan akal dan hati. Cuma dalam konteks kerohanian apabila disebut hati berarti meliputi akal sudah. Nah, itu saja. Ya. Apabila kamu menumpukan perhatian, nah itu melibatkan akal dan hati kamu kepada berbuat ibadat. Kepada berbuat ibadat. Sisi lain, berbuat ibadat itu kita menyebutnya dengan perhubungan. Betul ya? Nah, berbuat ibadat itu kita menyebutkan perhubungan. Sedangkan perhatian itu kita boleh kaitkan dengan hubungan. Betul kan? Nah, kenapa? Karena perhatian itu membabitkan akalmu dan hatimu. Nah, itu posisinya hubungan. Kemudian berbuat ibadat itu posisinya perhubungan. Nah, artinya berlaku dua perkara sekaligus. Berlaku dua hal sekaligus. Nah, itu. Ya. Nah, jadi kalau diringkaskan, apabila kita menumpukan hubungan dan perhubungan, nah begitu, ya kan? Apabila kita menumpukan hubungan dan perhubungan kita dengan Allah SWT, kita tumpukan ya, akan dapat mencegah kamu. Katanya akan dapat mencegah kamu daripada tadbir nafsu kamu sendiri, daripada perasaan diri sendiri. Akan dapat mencegah kamu daripada tadbir nafsu kamu sendiri. Nah, itu kita terjemahkan dengan terbaru kita terjemahkan dengan perasaan diri. Dengan antara kita dengan Allah, walid ulang sebut saja ya. Antara kita dengan Allah SWT, kita tidak memiliki apapun. Dan semuanya milik Allah SWT. Yang berlaku pada kita adalah izin Allah SWT. Izin itulah kemudian disebut apa ya? Qudrah wal iradah. Kuasa dan kehendak Allah SWT. Paham tak?
dalam izin itu terkait dengan qudrah wal iradah Allah SWT. Berhubung dengan qudrah wal iradah hamba. Ya kan? Nah, boleh tulis, buat cartakan supaya kamu orang dapat. Nah, ini sudah ya. Membantu kefahaman. Kalau membantu kefahaman pun masih tidak faham, susah. Kita rendam kitab dalam tung. Okey. Daripada Allah Subhanahu Wa Taala turun dipanggil izin. Okey. Kemudian izin ini turun kepada kita makhluk, khususnya manusia ya. Izin makhluk. Nah, di bawah makhluk itu adalah ikhtiar. Ikhtiar. Nah, di bawah ikhtiar itulah takdir. Padang takdir, apa yang akan terjadi. Okey? Kemudian kita sebut tadi daripada Allah SWT namanya izin. Nah, izin itu berlaku melalui dua hal. Satu disebut qudrah, qudrat. Yang kedua disebut iradat. Okey? Saya kira-kira qudrat itu dengan makna kuasa. Ya, yang sempurna ya. Kita tabitkan kuasa yang sempurna daripada Allah SWT. Dan iradat itu kehendak. Kehendak yang sempurna. Okey? Nah, baru hal ini turun kepada makhluk. Hal ini ya, turun kepada makhluk. Jelas ya? Nah, kemudian makhluk berikhtiar. Sebab itu ular pun dia perlu berjalan cari makan, betul kan? Biawak, babi, tahu ke babi? Babi yang banyak-banyak itu di jalan, ramai-ramai itu kan. Anak, cucu, cicit, piut, miut, semua di jalan. Masuk dalam kebun-kebun orang, gitu kan? Itu babi. Kemarin nggak di mana? Di sana banyak babi di sana. Pondok kita sana. Okey. Ya, makhluk masuk, datang kepada makhluk, ikhtiar, kemudian nah, ikhtiar makhluk inilah kemudian nanti berhubung semula dengan iradah ya. Satu kita terjemahkan dengan ini makhluk ya. Upaya, betul kan? Qudrah juga bagi makhluk, cuma diterjemahkan dengan makna upaya. Ya, disebut upaya kerana lemah, okey? Disebut upaya keupayaan kerana lemah. Kemudian yang keduanya iradah. Iradah makhluk ya. Iradah makhluk disebut dengan keinginan. Ya, disebut keinginan kerana lemah. Okey, jadi bergabunglah qudrah Allah Subhanahu Wa Taala, iradah Allah Subhanahu Wa Taala ya, atas nama izin tadi kepada qudrah dan iradah makhluk di atas ikhtiar ya, di atas nama ikhtiar bergabung. Nah, jadi hasil dari sana datanglah yang disebut takdir. Jadi kalau mau cakap ini qada, ini posisinya qada, ini posisinya qadar. Ya. Dan inilah posisinya takdir. Jadi turun dari sini ke sini, kemudian turun dari situ ke sana. Nah, boleh faham ke begitu? Kasih ada dalam minimizi. Nampak saja. Boleh faham tak? Kau boleh faham sila. Nah, selalu kita cakap qada, qadar, takdir. Qada, qadar, takdir. Nah, dalam hal ini, dalam analogi ini, qada berada di mana? Nah, qada berada di posisi paling atas kan? Qadar berada di mana? Qadar berada di sisi makhluk. Takdir merupakan hasil, implikasi daripada izin Allah, daripada ikhtiar kita makhluk. Nah, itu dipanggil takdir. Boleh faham kami sih?
Kasih faham betul bah kamu orang. Mana ada pengajian macam ini bah. Kau cari di pondok mana-mana pun. Bukan pondok bah, universiti pun tidak ada pengajian macam ini, tahu kah? Nah, Walid mau bilang kamu orang ni beruntung. Aku mau dapat ini saja, aku mengaji berapa lama sudah. Tak cukup dengan pondok, aku cari sana, cari sini, cari di universiti pun aku masuk. Berbalah dengan profesor-profesor lagi. Mau dapat ilmu. Kamu orang belum kena rotan sikit pun, udah jadi kaling sudah. Ha? Dah, okey. Nah, ini tergabung sudah pelajarannya. Tentang apa? Tentang konsepnya tasawuf, konsepnya konsepnya akidah, konsepnya ibadah, konsepnya adab, dan semua berada di dalam ini saja. Nampak Mizi? Kasih nampak betul Mizi ya. Kau jangan main-main Mizi. Aku buang kau nanti, kau tahu kah? Aku marah sudah kau. Okey, nah aku tunjuk lagi bagi terang. Kamu orang jangan hanya syok-syok tulis nota saja ya. Faham sila? Syok tulis nota. Oh, syok bukan main tulis nota bang. Tengok nota punya banyak tulis semua ada. Tapi apa pun dia tidak tahu. Nah, jangan itu ya. Okey. Nah, itulah makna yang sedang kita bincangkan tadi. Kita bincang apa? Kita sedang membincangkan tentang hubungan dan perhubungan. Betul kan? Apabila kamu menumpukan perhatian, hubungan, kepada berbuat ibadat, perhubungan, gabung di situ dua, akan dapat mencegah kamu daripada tadbir nafsu kamu sendiri, akan dapat mencegah kamu daripada perasaan. Perasaan apa? Perasaan itu yang kita sebut, sana pun kita sebut sudah ya. Perasaan kita mempunyai kuasa yang sempurna, perasaan kita mempunyai iradah yang sempurna, kehendak yang sempurna. Nah, perasaan itu. Nah, lalu kita mempunyai apa sebenarnya? Kita cuma mempunyai keupayaan, upaya dan keinginan. Kita cuma punya itu. Sebagai gambaran tidak sempurna. Ya. Itu saja. Nah, kemudian kita kaitkan rupa-rupanya qudrah dengan iradah itu tertakluk dengan ikhtiar. Nah, itu dalam usuluddin ya. Ini ilmu usuluddin secara langsung ini. Ta'aluk qudrah dan iradah hamba adalah ikhtiari. Di sana terkait dengan daya fikir, daya tindak lah. Kau mau makan, kau fikir mau buat kerja baru dapat makan. Kalau kau mau makan, kau fikir nak tidur nanti datang makan. Itu salah sudah daya fikir kau. Ya kan? Salah sudah daya tindak kau. Betul kan? Betul? Apa nafas? Kau fikir mau makan, lapar. Kau tidur, bang tarik selimut tidur. Lapar nih, kenyanglah selimut, kasihku kenyang selimut. Nah, kau salah fikir sudah kan? Fikir salah, tindak pun salah sudah. Itulah. Paham sila? Kau kasih paham betul bah sila. Kau itu ayah, kau mau begitu, mau begini, mau begitu, mau anak jadi begini, mau anak jadi begitu. Aku pening juga, mau kasih jadi begitu. Gimana? Yang mau kau hafal Bukhari Muslim itu, kau tahu kan anak? Mau kau mau hafal Bukhari Muslim apa? Ini pun mau hafal, ini pun tidak ingat. Okey lah. Terus, sesungguhnya pada setiap waktu seorang hamba itu ditentukan berbuat ibadat. Pada setiap waktu katanya. Setiap waktu, nah kita digariskan langsung maupun tidak langsung, sehari semalam 24 jam, betul? Nah 24 jam itulah waktu, 24 jam itulah masa. Ya. Nah kita ada sudah falsafahnya masa. Kan?
Tetapi secara spesifik, dia musannif mau menyatakan kepada kita, dalam tempoh 24 jam itu kita ditentukan berbuat ibadat. Ini yang Walid sebutkan kepada kamu orang. Pernah Walid sebut ya, Imam Ibn Athaillah Iskandari rahimahullah ta'ala melalui kitab Mukasyafatul Qulub ini, Tanwirul Qulub ini, mengajar kita bagaimana 24 jam masa itu menjadi ibadat. Inilah, itu yang Walid sebut sudah. Ya, nah dia secara tidak langsung mengajar kita supaya 24 jam masa kita ini pun kita pernah bincang sudah, supaya masa 24 jam ya. Nah ini bahagian lain, Nah, supaya masa 24 jam satu hari, 24 jam. 24 jam itu sama dengan 24 jam itu sama dengan berapa? 60 minit kali 24 jam. 60 kali 24. 20, 2 kali 6, 12. 4 kali 0, 4 kali 6, 24. Nah, ini berarti 0, 4, 1440 minit. Betul kan? Nah, 24 jam sama dengan 1440 minit. Kan? Kerana 1 jam sama dengan 60 minit. Nah, ini kau hafaz ini, Faz. Walid siap sudah dia punya itu. Semua orang kena hafal nanti. Matematik itu. 1 kilometer berapa meter, 1 kilogram berapa gram. Nah, semua kau ada sudah. Aku nanti serah dekat Kak Cak, nanti dia mengajar kamu orang. Siapa yang tidak ingat kurutan. Sampai 1 kilometer tidak tahu berapa meter. Macam mana itu? 1 kilogram tidak tahu berapa gram. Macam mana? 1 kilogram berapa gram, Fas? Kan tu sudah. Tengok. Nah, kau bagi tahu dia. Aku tidak tanya soalan itu pada kau. Aku tanya yang lain sekejap lagi. Tahukah? Aku tahu saja kamu orang punya pailang itu. Pailang panggil, tahu tak? Nah, kelang kabut. 1 kati. Berapa gram? Nah, itu kau macam mana? Kau ingat tidak penting? Itu penting kau tahukah? Kau mau buat kek. Tepung 600 gram. Baking powder 0.50 gram. Nah, mungkin ada perpuluhan kan di sana. Aku pun tidak tahu kan. Tapi contohnya begitu kan. Nah, kau tidak apa, kau masuk 500 gram baking powder. Nah, meletup kau punya kek, tahu kah? Kek kau meletup. Orang buat kek dia makan cantik saja. Kau buat kek meletup, pum. Mana tu? Terlebih itu, terlebih ini. Faham tak? Nah, itu semua keperluan. Jangan main-main. Aku dengar-dengar kamu orang tidak tahu. Allah, Masya Allah, aku malu. Aku malu anak-anak aku tidak tahu itu. Tahu tak? Kau tidak malu ke, Fas? Malu kan? Nah, jadi kau belajar bakal pandai. Sila dengar ya. Kapal terbang itu ketinggiannya paling tinggi 35.000 kaki dalam zon lokal dipanggil. Attitude, magnitude lokal. Nah, pasal kapal terbang pun kau tahu, kamu orang tahu kah? Dia tidak boleh terbang lebih daripada 35.000 kaki dalam magnitude lokal. Mana aku belajar semua ini? Aku belajar dari pilot itu, Pak. Tahu tak? Aku pergi duduk di depan, aku mau sembang dengan pilot. Aku ayat-ayat pramugari itu. Nama satu aku pun handsome juga, kau tahu kah? Aku mau sembang dengan pilot. Boleh. Okay. Masuk sembang dengan pilot, duduk depan. Aku tanya apa itu ini. Yang sorry, cik. Tak apa, kami pun tak ngantuk, dia bilang. Nah, sembang dia. Berapa latitude, berapa magnitude, berapa altitude, semua aku tanya, Pak. Jadi terbang kalau kadar angin di udara itu kelajuannya berapa megahertz, kan? Beribu-ribu megahertz, dia perlu terbang rendah. Nah, rendahnya berapa? Jadi kalau ada kapal terbang tu aku boleh bawa, jangan main-main, tahu.
Nah itu kau mau anak-anak aku semua tahu itu kan. Ini tidak penting lah, ini kau mau jadi pilot baru kau belajar atau kah? Nah aku sebab aku jadi pilot sudah, sebab itu aku belajar. Okey. Jadi Ibnu Athaillah ya. Nah oleh sebut sudah pada kamu orang sebagai bukti. Nah itu dia. Ibnu Athaillah mengajar kita bagaimana satu hari 24 jam atau 1440 minit ya boleh menjadi keseluruhan ini ya, boleh menjadi ibadah. Ya, dengan makna ibadah ya, dengan makna ibadah yang benar. Nah, jadi bertitik tolak dari sinilah kajian kita. Satu hari 24 jam, 24 jam, 24 jam tolak tolak berapa? Tolak 8 jam tidur. Tolak 8 jam lagi kerja. Ini kerja orang kerja apa? Kalau kerja kita di sini mana ada tidur yang lebih, betul kan? Aku tadi pun marah-marah mau hempas saja apa nama chainsaw itu, Pak. Kalau aku tengok lagi sejam, lagi setengah jam aku tengok chainsaw itu jadi bangkai terus. Nah, sebab itu aku lari. Aku tahu pada diriku, ya. Aku lari tidur, Pak. Nah, itu istimewanya, tahu tak aku? Aku boleh lari tidur. Okey. Nah, kerja. Jadi baki berapa sudah? Baki 8 jam lagi kan? Tolak 16. Nah, baki 8 jam saja lagi. 8 jam. Nah, kita perincikan ini, Nah, ini mungkin saja jadi ibadah, mungkin saja tidak, Pak. Ya kan? Kita kata mungkin ibadah, mungkin tidak. Ya. Nah, tidak dengan tulis begitu. Kita tulis mungkin saja ya. Mungkin jadi ibadah dan mungkin tidak. Kita katakan begitu. Nah, ini ada caranya untuk jadi ibadah kan? Tidur kita. Jika tidak, tidur kita sama macam acai tidur. Bukan sama macam acai, sama macam babi saja tidur. Nah, ayam tidur, kambing tidur, sama saja. Okey, ini pun 8 jam kerja pun boleh jadi ibadah. Boleh jadi ibadah juga. Ya. Apabila menepati syarat-syarat ataupun qawaid fiqhiyahnya. Okey, kaidah fiqhahnya. Nah, yang kita bincangkan sekarang, kita perhalusi adalah 8 jam ini. Kan? 8 jam baki. Okey, kita perincikan. Tolak apa? Kita makan. Makan enggak? Kita tolak, nomor 1 kita tolak makan. Ya, okey, makan. Berapa jam? Dicampur semua, dicampur-campur. Pagi, tengah hari, malam, 3 jam kah? Hah? Setengah jam? Setengah jam kah? Boleh kah? Mana mungkin, Mak? Kau makan sambil kau makan, kau ngongek, semangat. Hah? Nah, 2 jam bagi kita tolak, okey? Nah, 2 jam. Nah, nomor 2 kita tolak lagi. Apa? Sembang, ha? Sembang, Pak. Sembang dulu, Pak. Nah, sembang. Sembang merapu, Pak. Merapu. Berapa jam? Mana ada 2 minit, Pak Jul? Sembang merapu ini yang paling banyak, tahu tak? 24 jam sembang merapu. Lagi teruk, Pak. Betul kan? Nah, kita katakan 3 jam lah. Kita sembang-sembang merapu saja, okey. Kemudian, terus lagi yang ketiga, main bola. Orang perempuan mana main bola? Laro. Okey. Laro. Nah, laro. Berapa jam laro? 3 jam juga? Wah, lebih sudah ni. Habis lah. Ya kan? 2 jam. 2 jam. 2 jam laro. Nah. Baki sejam saja ini. Nah, baki 1 jam. Kau buat apa 1 jam? Kelas apa? Ini apa ini? Laro ini termasuk khayal ya. Berkhayal saja, jadi fairy tale lah. Jadi putri raja lah. Menikah lah. Berkhayal saja kan.
Nah, tinggal 1 jam. 1 jam ini pun kita gunakan 1 jam, setengah jam, bukan setengah jam. 45 minit. 45 minit ibadah. Sembahyang gitu-gitu kan. 45 minit. Baki 15 minit lagi. 15 minit lagu lagi. Ni lagu ada sudah. Baki 15 minit lagi. Ini 15 minit. Nak toilet. Toilet kita tidak masuk tadi, bah. Toilet, bah. Nah, jadi habis kan? Jadi semua total siap sudah 24 jam. Betul kan? Nah, jadi kita pandang saja. 24 jam ini tidur belum tentu jadi ibadah sekiranya tidak menepati qawaid fiqhiyah. Kerja boleh jadi ibadat dan boleh jadi tidak, sama saja menepati fiqhiyah atau tidak. Betul kan? Nah, dia pergi kerja, kemudian dia tahan roadblock di tengah jalan, dia makan rasuah. Jadi ibadatkah? Nah, itu bentuk-bentuknya. Betul kan? Yang lain pergi kerja, tapi dia curi tulang. Pergi tidur di bawah beho sana, dia tidur. Kan? Nah, jadi ibadahkah itu? Contoh, ya. Nah, jadi kita tidak pertikaikan ini. Kita katakan mungkin jadi ibadah, mungkin tidak. Nah, yang 8 jam ini makan, ya kan? Kemudian sembang merapu, lara. Nah, itu boleh jadi ibadah kan? Nah, Ibnu Athaillah Iskandari langsung tidak langsung mau mengajar kita supaya semuanya jadi ibadah. Dengan kesimpulan yang begitu mudah. Apa? Kau jaga hubungan, ya, kau jaga hubungan dengan Allah pertama, kemudian kau jaga perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, nah itu jadi sama juga ibadah hidupmu. Seluruh hidupmu menjadi ibadah. Paham enggak? Nah, itu maksudnya. Sila-sila. Nah, ketika kau ada hubungan dengan Allah dan kau menjaga perhubungan, yang lara itu, yang sembang merapu itu, perlahan-lahan hilang daripada dirimu. Ya kan? Kau jaga hubungan dengan Allah, kau jaga perhubungan dengan Allah. Yang lara, yang khayal itu, nah, perlahan-lahan hilang daripada dirimu. Nah, itulah maksudnya. Sama saja, perasaan diri yang sedang kita bincangkan, ya, sebagai satu masalah besar, perasaan diri kita sebut sudah tadi. Nah, itu pun perlahan-lahan hilang daripada hati kita. Paham tak? Nah, itu. Sesungguhnya pada setiap waktu. Nah, setiap waktu berarti 24 jam kan? Nah, kita diajar, kita disuruh, kita diajar supaya beribadat. Beribadat itu kita sebut sudah. Itu adalah perhubungan. Bermakna wujud perhubungan kita dengan Allah SWT di dalam 24 jam itu. Paham tak? Nah, boleh saja wujud perhubungan dengan Allah SWT dalam tidur. Ya, bukan dalam tidur, artinya tidur kita menjadi perhubungan dengan Allah SWT. Boleh saja kerja kita menjadi perhubungan dengan Allah. Boleh saja makan kita, sembang kita, apapun yang kita sebutkan dalam masa-masa waktu-waktu yang kita sebutkan tadi, boleh saja menjadi perhubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, itu. Jelas. Nah, dasar perhubungan itu mestilah hubungan. Mestilah wujud hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Paham kah? Itu dasarnya. Dan perhubungan berdiri di atas dasar tersebut. Jadi itu jelas, kita sebut sudah. Maka kata musannif, sesungguhnya pada setiap waktu seseorang hamba itu ditentukan berbuat ibadat. Nah, yang wajib ditentukan pada waktunya. Betul? Nah, yang sunat tidak ada ketetapan waktunya. Kecuali 2 tempat saja. Tahu tak? Ya, itu pun terkait dengan solat. Nah, selepas subuh tidak ada solatnya. Nah, selepas asar tidak ada solatnya.
Nah itu dari sudut ketetapan waktu. Solat, terkait solat. Adapun yang sunat, tidak ada ketetapan waktunya. Faham tak? Nah kau mau baca Quran, kau mau zikir, kau mau salawat, kau mau apa? Nah terserah saja, itu tidak ada keterikatan dengan waktu. Ya, yang wajib itu saja terikat dengan waktu. Inna salata kanat 'alal mu'minin kitaban mauquta. Allah sebut begitu dalam Al-Quran. Jadi yang wajib itu diikat oleh Allah SWT dengan waktu-waktu tertentu. Betul? Puasa, nah Ramadan saja. Itu yang wajib. Yang lain-lain semuanya sunat. Nah kecuali kau perlu qada dan sebagainya, kau nazar dan sebagainya, itu satu hal. Betul? Nah. Jelas ya? Nah, apa lagi? Haji. Nah, ada musimnya, ada masanya. Nah, itu kitaban mauquta. Zakat ada haulnya. Kitaban mauquta, termasuk salat. Nah, ada waktunya, ya kan? Nah, itu yang wajib. Nah, lain daripada itu semuanya sunat saja. Yang tidak terikat dengan waktu. Begitu juga yang makruh, yang haram dan yang harus, ya kan? Nah, kalau ditanya bagaimana mau jaga hubungan, kita belajar sudah kan? Hubungan itu perlu kepada ilmu, betul? Nah, bagaimana mau jaga perhubungan? Nah, perhubungan juga perlu kepada ilmu pertama-tamanya, ya kan? Nah, yang kedua, kau melaksanakannya, gitu kan? Nah, kau tahu kau tidak melaksanakannya, tidak berarti apapun perhubunganmu dengan Allah SWT. Kau ada telefon, kau tidak pernah telefon si Yana. Nah, apa artinya perhubunganmu dengan Yana? Nah, kau tidak dapat menjawabnya, Mizi. Kantui kau sudah. Nah, Yana datang mengadu dengan Walid. Mizi sampai tidak peduli kepada saya. Saya sibuk, Walid. Kau tidak ada masa. Kamu telefon tidak ada, Walid. Nah, betul bah itu. Nah, jadi kita kasih Mizi telefon. Dia boleh pakai telefon terus. Bah. Setiap hari dia boleh pakai. Kita pun tidak akan pegang telefon dia lagi lepas ini. Ha? Nah, jangan ada orang yang cemburu, okey? Mulai Mizi, kau tidak akan... Walid tidak akan pegang telefon kau lagi. Nah, Walid memarah kepada mamak kau juga, bah. Dia sekejap dia yang kasih peraturan, sekejap dia yang begitu, sekejap dia yang begini. Nah, Walid marah dia. Kenapa Mizi pegang telefon? Oh, saya ada janji dengan dia begini-begini. Kau yang buat salah sebenarnya. Nah, Walid marah sudah. Jadi sekarang aku marah dia, aku marah kau sekali. Tenang. Kan? Jadi Mizi boleh pakai telefon. Dia mau rusak kah? Dia mau hancur kah? Dia mau jadi apa kah? Terserah dia. Faham tak? Kamu orang jangan cuba-cuba komplain ya. Okey Mizi? Kejap begitu, kejap begini, letih aku. Mamak-mamak kamu orang kamu orang kalau boleh dia satu keadaan dia cadang kita buat pagar supaya kamu orang jangan tak boleh keluar, tahu kan? Terkurung macam kerbau, macam kambing. Satu keadaan. Satu keadaan yang lain, oh tidak boleh begitu, bah. Nanti dia orang stres. Suruh lepas pula. Satu keadaan yang lain, nah, aku pun letih bah, itu macam kan. Okey. Terus. Sesungguhnya pada setiap waktu seorang hamba itu ditentukan berbuat ibadat. Oleh sebab itu, nah, berbuat ibadat ini dalam konteks pengajian kita faham perhubungan ya. Faham gitu? Faham enggak? Nah, faham perhubungan. Oleh sebab itu orang mukmin begitu berhati-hati mengerjakan ibadat. Orang mukmin begitu berhati-hati. Nah, apa berhati-hati? Orang mukmin begitu berhati-hati. Nah, berhati-hati apa? Hukum taklif itu. Berhati-hati ai dengan hukum taklif. Nah itu. Sangat berhati-hati dengan hukum taklif. Yang wajib dilakukan sebagai wajib. Yang sunat dilakukan sebagai sunat. Yang makruh secara makruh. Yang haram ditinggalkan sebagai haram. Yang harus dilaksanakan secara harus. Sesuai dengan keharusan. Nah itu maksudnya. Ya, nah jangan yang wajib disunatkan, yang sunat mungkin diwajibkan, mungkin tidak langsung. Ini yang terjadi.
ini yang terjadi ke atas umat. Gitu kan? Berapa ramai orang yang tidak mempedulikan kewajipan solat sebagai contoh. Kan? Nah, nanti yang sunat-sunat itu dia sangat peduli. Kenduri, dia sangat peduli. Melompat dia. Gitu kan? Respect kepada tetamu, itu sangat dia peduli. Solat dia tidak peduli. Padahal solat itu tiang agama. As-salatu imaduddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Itu hadis sahih. Solat itu tiang agama. Sekiranya siapa yang meninggalkan solat, maka dia meruntuhkan agama. Nampakkah? Ya, nah ini suasana. Bukan lagi suasana apa? Fenomena sudah. Fenomena umat meninggalkan yang wajib. Yang sepatutnya yang wajib dilaksanakan sebagai wajib. Yang sunat dilaksanakan sebagai sunat. Itu kan? Turutan, rentetan daripada hukum taklifi itu. Nah, jadi permasalahan yang timbul di sana adalah umat tidak berhati-hati dengan hukum taklif itu. Nah, itu istilah yang kita pakai daripada musannif kita. Ya. Oleh itu orang mukmin begitu berhati-hati. Berhati-hati terhadap apa? Terhadap hukum taklif itu. Nah, itu dari sudut ibadahnya. Kita bercakap tentang apa tadi? Kita bercakap tentang perhubungan betul. Nah, adapun dari sudut hubungannya, gitu kan? Nah, mukmin sangat berhati-hati terhadap akidah. Nah, itu. Hukum akidah itu sangat berhati-hati. Nah, hukum akidah itu bentuknya macam mana? Hukum akal, hukum syarak, hukum adat. Nah, begitu. Ya kan? Mana yang syar'i, nah dipegang secara syar'i. Mana yang akli dipegang secara akli. Begitu. Mana yang adi dipegang secara adi selama mana tidak bertentangan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu bentuknya. Nah, itulah berhati-hati. Nah, kita berhati-hati dengan hukum syarak, kita berhati-hati dengan hukum akal terkait Allah, Rasul dan sebagainya, terkait agama. Ya kan? Mana mungkin Allah Subhanahu wa taala tidak adil contohnya kan? Allah Maha Adil. Nah, itu hukum akal. Kemunasabahan akal. Jelas? Nah, tiba-tiba kita setuju saja dengan orang mengatakan Islam itu tidak sesuai, Islam itu tidak bagus. Nah, berarti kau tidak pakai akal itu kan? Paham betul. Paham sila? Kau paham ini? Okey lah. Oleh sebab itu orang mukmin begitu berhati-hati. Mukmin ya. Nah, kita mukmin kan? Kita mukmin kan? Nah, kita perlu berhati-hati. Aku tulis kasih kamu. Aku kadang-kadang aku pikir kamu orang ni jika tidak tulis, kamu orang lupa saja. Penuh sudah. Tulis pun lupa, apalagi tidak tulis. Tapi tulisan itu penuh, nota banyak kamu orang. Tanya, tidak ingat. Rukhsah tidak ingat, perlu dibatalkan. Buya? Rukhsah tidak ingat, perlu dibatalkan. Nah, sekarang kita masih pakai rukhsah. Tidak ingat itu. Tidak ingat oleh, okey, selesai. Tidak ingat oleh, selesai. Nah, itu rukhsah, itu keringanan, tahu tak? Nah, perlu dibatalkan. Lepas ini, bagi saja. Mau tulis apa tadi? Tadi isunya adalah orang mukmin perlu berhati-hati, itu kan? Orang mukmin sangat berhati-hati. Nah, isu kita adalah berhati-hati terhadap satu, akidah. Kedua, berhati-hati terhadap ibadah. Dan masuk di sana adab dan sebagainya. Nah, kita bercakap dua sisi. Kalau mau cakap banyak-banyak sisi pun banyak cerita. Kan? Nah, berhati-hati juga. Kita banyak cerita pun tak apa. Janji faham. Kedua, ibadah. Dan ketiga, adab. Nah, semua kita berhati-hati. Akidah, nah kita sangat berhati-hati terkait dengan hukum syarak. Yang kedua terkait dengan hukum akal. Yang ketiga terkait dengan hukum adat. Nah, kita sangat berhati-hati ini. Okey?
yang ibadah terkait dengan pertama terkait dengan hukum taklif keseluruhannya ya. Wajib, sunat, makruh, haram, dan kelima mubah. Okey. Nah, adab terkait dengan apa disebut? Istilahnya satu, memandang hak ketuhanan dengan sempurna. Dua, merasakan hak ketuhanan dengan sempurna. Ketiga, ketiga di sini lah. Ketiga, memandang, merasakan menerima. Boleh ringkas saja, menerima kelemahan diri sebagai makhluk. Nah, boleh ringkas saja ni. Nanti kita berjumpa dengan teks-teks yang membahaskannya. Boleh baca tak? Ya, inilah hal-hal yang kita perlu berhati-hati ya. Kita perlu berhati-hati tentang akidah, kita perlu berhati-hati tentang ibadah, kita perlu berhati-hati tentang adab. Nah, persoalannya berhati-hati dari sisi, dari segi, dari sudut apa? Nah, itulah. Kita tulis satu persatu. Nah, adapun dalam soal akidah, yang kita perlu berhati-hati dari sudut hukum syaraknya. Jangan kau langgar, kau sewenang-wenangnya. Ya. Bercanggah dengan hukum syarak. Hati-hati ya, karena ini boleh menyebabkan kau jadi kafir, tahu tak? Ya, boleh menyebabkan batal iman kita, boleh menyebabkan murtad kita, boleh menyebabkan jadi kafir kita. Nah, ini terkait dengan hal ini. Jelas ya? Nah, perlu juga kita berhati-hati dengan hukum akal supaya akal kita tidak meletakkan Allah Subhanahu wa taala di posisi-posisi lemah, di posisi-posisi tidak sewajarnya, begitu. Faham tak? Nah, itu perlu berhati-hati. Nah, di sana akal kita kadang-kadang dia dihasut, dia dipengaruhi oleh hawa nafsu, dia dipengaruhi oleh iblis. Nah, mengheret kita untuk melakukan hal-hal yang bercanggah dengan Allah SWT. Nah, berhati-hati itu. Dan ketiga, dipanggil hukum adat. Hukum adat pun kita perlu berhati-hati kan. Nah, jika menyalahi syarak, kenapa kita mau ikut? Kan? Faham ini? Nah, mau menikah saja kena pakai macam kerbau-kerbau semua. Bukan salah pakai kerbau, itu tidak salah sebenarnya. Yang salah itu kita berpegang bahawa itu adalah satu hal yang tidak mesti dilaksanakan. Oh, itu salah. Kan? Kalau sekadar pakai bedak-bedak ini, kuning-kuning ini supaya kita berseri, mungkin itu tidak salah sebenarnya. Ya. Paham, Faz? Okey. Terus, macam mana kita berhati-hati dalam hal ibadah? Nah, jaga yang wajib, jaga yang sunat, jaga yang makruh, jaga yang haram, jaga yang mubah. Itu saja yang menjadi hal kita bincangkan. Jadi kita sebutkan tadi yang wajib tidak dijaga. Buktinya, tidak solat dengan alasan-alasan yang sangat tidak munasabah misalnya. Kan? Nah, itu berarti dia tidak menjaga yang wajib. Kalau yang wajib tidak dijaga, mungkin saja dia menjaga yang sunat. Nah, itu kalau panggil kenduri, dia yang paling ke depan. Dia paling bagus. Oh, begitu, begini. Kan?
Kenduri itu sunat saja. Hal-hal terkait dengan kenduri semuanya sunat saja. Dari segi hukum asalnya, kan? Bahkan boleh menjadi haram. Nah, itu contoh. Jadi ini hal-hal ini perlu dijaga semuanya. Yang haram secara haram. Ya. Nah, kemudian dalam soal adab. Nah, dalam soal adab kita perlu menjaga 3 hal. Karena adab itu seringkali menyangkut ibadat dan akidah, menyangkut akidah dan adab. Nah, kita perlu menjaga 3 hal. Ini pandangan para ulama. Ada lagi yang mungkin lebih. Ya. Pertama katanya memandang hak ketuhanan dengan sempurna. Ketika manapun, keadaan apapun, kau perlu memandang, melihat dan meletakkan hak ketuhanan itu sempurna. Faham tak? Nah, agamanya bagus. Perintahnya bagus. Syariatnya bagus. Pada bila-bila keadaan dan masa sekalipun. Jelas-jelas. Nah. Yang kedua, kau perlu merasakan hak ketuhanan dengan sempurna. Kau perlu rasa. Nah, itu termasuk adab. Jangan kau rasakan tidak sempurna. Betul kan? Nah, Tuhan pun susah, bikin susah saja kasih puasa-puasa ini. Allah leceh. Nah, itu kau merasakan hak Tuhan tidak sempurna. Betul kan? Nah, Tuhan yang memerintahkan. Allah yang perintahkan puasa itu. Bukan kita, betul. Nah, berarti dari sisi Allah, dari hak Allah Subhanahu wa taala. Okey, yang ketiga, menerima kelemahan diri sebagai makhluk. Yang ketiga, ya, adab ini kau perlu jaga ya. Kita perlu berhati-hati ya. Kita menerima kelemahan diri kita sebagai makhluk pada setiap masa dan keadaan. Nah, ya, betul kan? Nah, kita adalah makhluk sampai bila-bila. Nah, berarti kita lemah sampai bila-bila, setiap masa dan keadaan. Kau tidak boleh merasakan kau hebat. Nah, termasuk hal yang sedang kita bincangkan, tidak boleh perasan diri. Nah, itu. Jelas ya, kita tidak boleh perasan diri, itu yang sedang kita bincang sekarang. Kita tidak boleh perasan diri. Kenapa? Karena perasan diri itu kau menafikan kelemahan diri kau sendiri. Kau menafikan, ya. Kau menafikan diri kau tidak punya daya dan upaya. Ya? Kau menafikan Allah Subhanahu wa taala. Itu sebenarnya. Kau menafikan Allah Subhanahu wa taala. Kau mengangkat diri kau sendiri. Nah, mana ada daya upaya kita? Jelas ya? Aduh. Okey. Ini bukan kajian kitab sebarang kajian. Ini kajian kitab betul-betul kaji. Yang buat kajian kitab betul-betul kaji. Indonesia ada buat. Yaman ada buat. Mesir ada buat. Itu kan. Nah, daurahnya satu kitab. Dikaji sampai lumat. Satu istilahnya. Kenapa begini? Kenapa? Nah, itu untuk orang yang dah mengaji jauh sudah. Dia mau mengkaji sesuatu saja, mau melihat. Ya. Nah, kalau kita mau kaji itu, pakai itu saja. Yang lain-lain tidak sempat sudah. Kan? Mau menikah lagi, mau itu lagi, mau ini lagi, gatal talur sudah. Okey. Oleh sebab itu, orang mukmin begitu berhati-hati mengerjakan ibadat, katanya. Mengerjakan ibadat ai perhubungan. Ya, mengerjakan ibadat ai perhubungan. Sehingga dia ai mukmin itu lupa mentadbir nafsunya, ya kan? Lupa mentadbir nafsunya, ya. Maksud lupa mentadbir nafsunya di situ adalah hilang perasaan diri, kan? Nah, maksud lupa di situ ai hilang perasaan dirinya. Kerana mentadbir nafsunya itu termasuk terkait dengan hal yang kita bincangkan adalah kita mengistilahkan perasaan diri. Ya, kita nanti perasaan diri kita ialah macam kita sebut sudah. Apabila kita perasan diri kita mempunyai daya dan upaya, kita tidak akan bergantung dengan Allah.
Sedangkan pada hakikatnya Allah menyatakan wa 'alallahi falyatawakkalul mu'minun. Orang beriman hanya bertawakal kepada Allah. Macam mana mau bertawakal kepada Allah sedangkan dia perasan dia mempunyai daya dan upaya yang sempurna. Itu kan? Nah, sebab itu kita perlu balik kepada la haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Itu. Okey. Dan segera dia melarikan diri, ya. Nah, ketika sebagai seorang mukmin dia berhati-hati mengerjakan ibadat, perhubungan dengan Allah SWT, menjaga perhubungan dengan Allah SWT, sehingga dia lupa mentadbir nafsunya, sehingga dia lupa tentang perasan dirinya sendiri itu, hal yang diperasankan itu, dan segera dia melarikan diri, daripada apa yang digemarinya. Segera dia melarikan diri daripada apa yang digemarinya, disukainya. Jadi ini kalam musannif ini pada menunjukkan perkara yang digemari itu kadang-kadang bersesuaian dengan nafsu kita saja. Nah, menggambarkan itu. Melarikan diri daripada apa yang digemarinya. Kenapa? Kerana yang digemarinya itu ada kalanya sesuai dengan nafsunya. Balik kepada dasar innan nafsa la ammarukum bisu. Dalam banyak keadaan nafsu ini dia mengajak kita kepada kejahatan. Dia mengajak kita kepada bercanggah. Ya, nah itu sifatnya. Itu perangainya nafsu kita. Contoh, nah malam ini ada mengaji. Nafsu kita dia mengajak bercanggah. Jangan kau datang mengaji. Contohnya begitu. Kan? Malam ini kita ada zikir. Nah nafsu kita bercanggah. Lebih baik kita pergi karaoke. Itu bentuk-bentuk percanggahan. Ya kan? Sama ada percanggahan itu dalam keadaan yang apa yang kita sebut rendah, sederhana atau tinggi. Ya kan? Nah, ada kalanya nafsu itu meninggi. Kan? Nah, bercanggahnya pun tinggi juga. Paham sih? Nah, jangan dengar cakap Walid. Jangan dengar cakap orang tua-tua. Ya, kita ada born to be free. We are freedom. Kau pun buat keputusan cara kau sendiri. Nah, itu tahap tinggi, tahu tak? Itu tahap tinggi punya jahat lah. Kalau cerita jahat itu tahap tinggi punya jahat. Okey. Jadi melarikan diri daripada apa yang digemarinya, yang disukainya sesuai dengan nafsu. Betul kan? Kadang-kadang nafsu kita sesuai dengan nafsu kita. Itu yang kita buat, main bola sesuai dengan nafsu kita. Kalau suruh zikir time itu, nah, mati dia sakit pinggang, sakit kepala, sakit talur, sakit itu, sakit ini, nah semuanya sakit. Betul kan? Nah itu contoh saja, Pak. Tidak ada kena-mengena yang hidup maupun telah mati. Allah, Masya Allah. Kenapa? Kerana dia suka main bola. Yang lain suka main telefon. Nah, ketika diberinya telefon, kau bagi zikir 1000 kah, 500 kah, 200 kah, 100 kah, 10 kah, dia tidak zikir. Kerana dia suka dengan telefon. Nah, itulah nafsu. Ya. Kemudian ini kerana dia tahu, ini kerana dia si mukmin. Dia si mukmin. Pastikan dhamir itu kamu orang tahu ya, murajaknya ke mana. Ini kerana dia si mukmin tahu. Si mukmin itu tahu. Nah, tahu daripada mana? Tahu daripada ilmu, kan? Nah, karena itu kita disuruh supaya belajar. Kita disuruh supaya mengaji, disuruh supaya mengambil tahu. Nah, khususnya 3 perkara yang terkait dengan agama, iman, Islam, ihsan. Nah, supaya kita sentiasa tahu. Nah, jadi si mukmin itu dia tahu bahawa dia disuruh berbuat ibadat. Ya, si mukmin itu dia tahu bahawa dia disuruh berbuat ibadat sehingga mati. Sehingga mati. Sebagai bekalan akhirat nanti. Dalilnya, nah itu kita baca di atas itu surah Al-Hijr ayat 99 itu wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Lagi baca sudah tadi. Ya, kita membawa tafsiran sudah tadi di sana. Ya, yakin. Okey. Nah, jelas. Kemudian kata musannif berkata Syekh Abu Hasan rahimahullah, Syekh Abu Hasan Syekh Abu Hasan Asy-Syadzali. Babit.
bukan Hasan Al-Basri, ya. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzali. Syekh Abu Hasan Asy-Syadzali seorang mursyid, seorang alim, seorang waliullah dan seorang mursyid dalam tarikat Syadzaliyah yang terkenal di Maroko, Afrika Utara. Sangat terkenal di Afrika Utara dan sedikit terbawa ke Nusantara kita ini. Syadzaliyah. Syadzaliyah. Kalau kita romanize ya. Alhamdulillah. Syadzaliyah. Tentulah. Ada yang menyebut Syadzaliyah. Syadzaliyah. Macam tu. Alhamdulillah. Tapi lebih umum dengan Syadzaliyah. Dia masih ada madrasahnya dan jamiah itu. Jamiah apa? Apa nama jamiah di Maroko? Satu jamiah yang di Abdul Samad Indonesia, Ustaz Abdul Samad mengaji itu. Jamiah itu diasaskan oleh Imam Syadzali rahimahullah taala. Universiti itu. Sekarang dah jadi universiti, ya. Itu asalnya adalah pondok, asalnya adalah zawiyah, asalnya adalah ribat. Ngaji pondok macam kita. Kemudian bila dah kerajaan ambil alih, kerajaan jadikan itu sebagai universiti. Masih kekal lagi dia punya maktabah dia punya apanya yang lama-lama, monumen lama tu masih kekal, masih ada walaupun ada bangunan baru. Dia punya maktabah dia nama Maktabah Asy-Syadzaliyah. Ada lebih daripada 3 juta kitab di dalam tu. Nak belajar berkasih pandai ku hantar ke Maroko. Nah, ayah kami tidak mampu. Pedulikan ayah kau, aku yang hantar, Pak. Walid mampukah? Aku tepuk saja keluar duit sekarang, tahu kan? Keluar duit. Belajar kasih betul-betul sungguh-sungguh. Nah, nanti FAS kita hantar pergi ke Maroko. Sheila kita hantar pergi ke Tunisia. Kan? Lina kita hantar pergi ke Turkmenistan. Atul kita hantar pergi ke Gohit Gostan. Mau belajar, bah. Kalau betul kamu orang mau belajar betul, tahu bah Walid mau aturkan macam mana. Nah, Walid offer saja anak-anak Walid, tapi anak-anak Walid tidak minat. Ada yang minat pun dia orang pergi belajar sendiri, yang itu ke sana yang ke sana, itu sendiri dia punya pasal lah. Ya, anak-anak Walid tunggu cucu-cucu pula kalau boleh. Ya. Nah, jika kamu orang minat, nah silakan tampil, belajar betul-betul, kasih paham. Ya, nah lepas itu pergi lah, kan susah. Okey. Kalau di Pakistan Jamiah Mansurah masih ada muslimat. Jamiah Mansurah di Lahore. Masih ada pelajar-pelajar perempuan dari Malaysia. Kemudian kebanyakan yang pergi Turki sekarang ni. Masalah Turki, kos sara hidup kita tinggi. Kalau kita hantar pergi, mati kita. Mereka hari-hari makan ayam, makan kebau, makan apa. Kita rebah je ni. Walid, tidak cukup duit makan. Walid, tidak cukup duit makan. Masuk bulan yang ke-6, Walid pengsan sudah di sini. Itu Turki, tahu kah? Okey. Berkata Abu Hasan Asy-Syadzali rahimahullahu ta'ala, wahai orang yang suka berbuat ibadat, katanya. Nah, ini barangkali nasihatnya. Tidak salah kita mengambil nasihat daripada orang soleh, daripada kita mengambil nasihat daripada mak saleh. Nah, ambil nasihat dari orang soleh. Faham, Fas? Nah, katanya apa? Wahai orang yang suka berbuat ibadat. Nah,
bila sebut berbuat ibadat, kita perlu melihat terus ya perhubungan. Faham kah? Ke arah jalan yang terlepas daripada azab. Nah, jadi berbuat ibadat ke arah jalan yang terlepas daripada azab. Ya, begitu kan? Janji Allah SWT pun begitu. Siapa yang taat, patuh kepada Allah SWT, nah dia nanti mendapat syurga. Syurga artinya terlepas daripada azab. Nah itu kan? Okey. Semoga beroleh kurniaan, nah dalam sebutannya itu, semoga beroleh kurniaan Tuhan Rabbul Arbab. Semoga beroleh kurniaan Tuhan katanya. Beroleh kurniaan nak arti dilimpahkan. Nah, boleh saja disebut begitu. Kalau istilah kita hanya dilimpahkan rahmat, dilimpahkan itu, dilimpahkan ini, nah itu bahasa kita kan. Semoga beroleh kurniaan ai limpahan Tuhan Allah Subhanahu wa taala Rabbul Arbab, yang mengaturkan seluruh kebaikan. Rabbul, Rabb dengan makna pengatur, mengaturkan. Al-Arbab, Al-Arbab dengan makna segala kebaikan. Nah, jadi itu doa, itu bahagian daripada doanya Syekh Abu Hasan Shazali rahimahullah ta'ala waliyullah ini. Malam ini kita membaca doa sebutannya. Masya Allah. Nah, ini nasihatnya. Di sini bermula nasihatnya. Katanya, sedikitkanlah melihat, sedikitkanlah. Nah, mungkin kurangkanlah. Sedikitkanlah, ai kurangkanlah melihat. Melihat, nah melihat kadang-kadang kita sebut memerhatikan, kadang-kadang kita sebut memandang, ya, memerhatikan, memandang. Jadi katanya kurangkanlah, memerhatikan, sedikitkanlah, kurangkanlah, sedikitkanlah, ai kurangkanlah, melihat, ai memerhatikan apa yang berkaitan dengan hal keadaan kamu ai diri. Nah, maksudnya adalah kurangkanlah daripada melihat apa ya, hal yang berkaitan dengan keadaan diri kita. Dunia lah, dunia maksudnya kan. Nah, kurangkanlah. Kurangkanlah memerhatikan diri kita dan keinginan kita terhadap dunia. Nah, begitu. Jadi teks ini mau dirombak-rombak pun nanti kita jadi keliru kan. Nah, dhabit saja di tepi itu. Jadi nasihatnya Imam Abu Hasan Shazali supaya kita kurang melihat kepada keinginan dunia kita. Nah, nanti diganti apa? Diganti melihat urusan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Kan? Allah, kita ini itu tidak cukup, ini masih tidak cukup, itu masih tidak cukup, ini masih tidak cukup. Nah, kurangkanlah perhatian. Perhatikan, kita sudah mencukupkan masa kita dengan Allah atau tidak. Nah, sekurang-kurangnya begitu. Urusan kita dengan Allah lebih diperhatikan daripada urusan pribadi kita sendiri. Nah, itu maksudnya. Bolehkah begitu? Sepatutnya kan? Nah, kita baru nak enjoy hidup. Nah, hidup mesti enjoy. Nah, pergi mampu supaya hidup mau enjoy itu. Mati tidak menunggu kita, betul kan? Nah, datang bila-bila masa saja. Kita mau enjoy dulu, mau enjoy. Mati ketika mau enjoy. Nah, urusan dengan Allah Subhanahu wa taala tidak ada. Bagaimana itu? Ya kan? Betul. Jelas ya? Sedikitkanlah, kurangkanlah melihat apa yang berkaitan dengan hal keadaan kamu. Nah, berarti keinginan-keinginan dunia kita itu. Nah, kurangkanlah. Jangan perhatikan, jangan terlalu perhatikan sangatlah. Makan pisang saja sudah. Nah, tidur 1 jam 2 jam. Apa lagi? Berbini, tidak payah berbini, Pak. Nah, apa lagi? Sosialisasi kawan-kawan. Kawan-kawan yang soleh sudahlah, yang tak soleh contohnya begitu. Okay? Lagi apa? Markah.
Awet. Nah, awet yang mengajak kita kepada taat dan patuh kepada Allah cukup. Yang lain-lain buang saja. Nah, contoh, aku bilang contoh saja. Bukan aku menggalakkan itu. Contoh saja. Lagi apa? Nah, sekarang urusan kita dengan Allah. Apa yang belum? Nah, ini hari zikir baru 100 saja. Padahal sepatutnya zikir 1000 misalnya. Nah, sempurnakan 1000. Nah, misalnya. Ini hari aku belum lagi, apa dia panggil, khalwah. Bersunyian dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, gitu kan? Ini semak dunia saja. Tak pernah habis, pagi, petang, siang, malam. Semak dengan dunia saja. Okey. Jika kamu ingin, nasihatnya ini sangat besar ini rupanya. Nah, dia bilang sedikitkanlah melihat kepada kepentingan diri kita sendiri, keperluan diri kita, sebaliknya melihat urusan kita dengan Allah SWT. Katanya apa? Jika kamu ingin terbuka mata hati, nah di situ besarnya. Ya. Jika kamu ingin terbuka mata hati, katanya, yakni pandangan batin. Nah, ini semua kita belajar sudah. Pandangan batin itu dimaknakan sisi lain, sisi dasar kita dimaknakan dengan musyahadah, dimaknakan dengan mukasyafah. Nah, itu kan. Jika kamu ingin terbuka mata hati, yakni pandangan batin. Nah, apa yang kita perlu buat? Sedikit melihat kepada kepentingan pribadi kita. Banyak melihat kepada kepentingan urusan hubungan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, itu penjelasannya tadi. Jika kamu ingin terbuka mata hati, yakni pandangan batin kamu, untuk melihat asrar, rahsia-rahsia. Asrar artinya rahsia-rahsia. Malakut, nah malakut itu kan satu alam. Ya. Malakut itu satu alam. Alam apa? Nah, alam yang dicipta, yang dibuat oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ya, yang maha sempurna, maha indah. Nah, disebut alam malakut. Jadi wali tidak mau membincangkan tentang alam begitu panjang lebar, tidak sesuai dengan kamu orang yang belum sampai posisinya. Nah, jadi wali sebutkan asrar, nah itu rahsia-rahsia. Malakut terkait dengan rohaniyah. Malakut, nah babitkan saja, terkait dengan rohaniyah. Yakni rahsia-rahsia halus yang dalam lagi gaib milik Tuhanmu. Nah, jadi kalau ditanya asrar malakut itu apakah terkait dengan dua sir yang berkait dengan rohaniah kita? Ya. Asrar malakut, rahsia-rahsia malakut itu terkait dengan sir alami dan sir nafsi pada diri kita sendiri. Nah, memang terkait lah. Nah, itu. Jadi diyaknikan di sini rahsia-rahsia halus yang dalam, katanya, yang dalam lagi gaib. Halus, nah kerana itu tidak nampak oleh pandangan mata kasar, itu disebut halus. Yang dalam, nah maksudnya itu sesuatu yang tidak boleh difikirkan oleh akal. Itu maksudnya yang dalam. Lagi gaib, nah gaib itu bukan semua orang nampak. Nah, itu disebut lagi gaib. Ya, bukan semua orang boleh nampak, bukan semua orang boleh tahu, melainkan orang yang dibukakan oleh Allah SWT mata hatinya. Nah, begitu. Itu disebut milik Tuhanmu. Kenapa? Karena alam asrar malakut. Ya, yang kita sebutkan asrar, yang kita sebutkan sir, jamaknya asrar itu, nah semuanya itu milik Tuhanmu, milik Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, sekiranya kita mahu, ya, terbuka mata hati kita untuk nampak melihat rahsia-rahsia Allah yang Maha Agung, yang mana di sana nanti menguatkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala, maka sedikitkanlah, kurangkanlah memikirkan urusan pribadi kita,
lebih banyak memikirkan urusan hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas ya? Nah, kemudian kata musannif ke-9, tsumma qala wallahu a'lam. Cukup bah. Ada soalan yang perlu dijawabkah? Terus Asrar Malakut. Asrar Malakut itu adalah sir alami, sir nafsi. Cuma Asrar Malakut itu global, terlalu besar. Kalau kita nak sebut keseluruhan Asrar Malakut, nah berarti kita perlu membincangkan banyak alam-alam, ya. Cuma musannif pada dasarnya nak menerangkan kepada kita hubungan antara rahsia dengan rahsia Allah SWT yang Maha Agung ni. Kan? Jadi kalau kita sebut Asrar Malakut, ini Asrar Malakut. Seolah-olah ini Asrar Malakut. Kan? Kita spesifikkan dia dengan sir alami, sir nafsi. Kan? Nah, ini merupakan bahagian-bahagian yang berada di dalam asrar. Asrar itu jamak ya. Asrar. Daripada perkataan sir ini, jamaknya dibaca asrar. Plural. Pluralnya dibaca asrar. Kemudian disebut malakut. Ya, disebut malakut. Nah, perkataan yang menjadi poin kita adalah malakut. Asrar kita faham dah, rahsia-rahsia. Ya. Malakut ni dia menyeluruh. Ya. Malakut bukan bermaksud malaikat. Ya. Malakut bermaksud penghubung antara Allah Subhanahu wa taala dengan kita sebagai makhluk. Itu malakut. Ya. Faham? Nah, jadi satu makna, satu sisi. Tapi kalau dari segi makna literalnya, malakut itu makna pemilikan. Malak daripada perkataan malak. Malak. Yang kita sebut maliki malak. Dengan rahsia-rahsia milik Allah Subhanahu wa taala. Itu makna literal. Jadi ini kita sebut ini milik Allah SWT. Semua ni banyak ni. Ini sir alami, sir nafsi. Nanti ada sir banyak sir, macam-macam sir. Sir sana, sir dalam ni macam-macam sir. Kita pun tak tahu nak sebut. Jadi kita penuhkan saja. Macam tu, macam kuih. Penuh saja. Jadi penuh. Ini semua sir. Jelas? Jadi antaranya sir alami yang pada diri kita dan sir nafsi yang pada diri kita. Nanti sir alami yang pada diri jin, sir alami nafsi pada diri jin, sir alami pada sisi diri malaikat, sir nafsi macam itulah. Semuanya nanti terkait dua macam tu. Jadi perkataan asrar malakut terkait dengan rahsia-rahsia pemilik kita, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Itu makna literal ya. Malakut dengan makna pemilik. Okey, faham sila? Lain? Ada soalan lain? Wah, kamu orang punya kitab warna-warni ya. Hijau ada, merah ada. Tidak kira bahawa warna-warni kan, yang penting faham saja. Satu hari kamu orang akan baca balik kitab-kitab ini, balik akan dengar satu-satu. Ingat ya. Kau jangan ingat kau mengaji habis tutup. Setiap yang telah habis khatam, kamu orang akan baca balik akan dengarnya. Walid akan tanya di sana, tanya di situ, tanya di sini. Kau tidak boleh rotan dengan rotan lagi besar dari ini. Kecil kan? Lagi besar kan lagi kecil bagus? Lagi kecil bagus kan? Kita cari yang kecil lagi. Sila kau baca. Itu apa? Tak tahu Walid.
Bolehkah? Ambil video kah? Hantar ayahmu. Atul kau baca. Salah. Ambil video kah? Hantar ayahmu. Kau pulanglah, Atul. Belajar apa, kena pukul-pukul macam tu. Nah, ataupun Atul pulang. Dengan menikah sudah. Mizi, kau tunggu aku mau cakap apa saja. Kau jahat, Bah Mizi. Kau jangan jahat, Bah. Ini semuanya anak-anakku ini, tahukah? Okey, habis sudah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu